Azul, tadyant n wass-a isem-is Aniwer yessufuɣ ubrid-ik? Nathalie d yiwet n teqcict yesɛan 10 iseggasen di leɛmer-is. Tuɣal-d seg yiwet n temlilit ubeccer lexbar n lxir. Uqbel ad ččen imensi, tessuter i baba-s, tenna-yas: "A baba, ẓẓall-d ɣef tiremt-agi." Tiririt n baba-s tusa-d bihfih, yedda-d yid-s ciṭuḥ n zzɛaf. "Mačči i nekkini umi ara d-tessutreḍ ayagi. Ayagi ssuter-as-t i yemma-m neɣ i xalti-m." "A baba, ass-agi di temlilit-nni ideg i ttekkaɣ, sliɣ i yiwen i d-iheddren yeqqar-d dakken medden akk yewwi-d lḥal ad ẓẓallen." S yiwet akkenni n tririt ur iqebblen ara amǧadal, baba-s yenna-yas: "Ruḥ, tbeɛ kemmini abrid-im, nekkini d abrid-iw ara awiɣ." Yelli-s tkemmel tenna: "S anda i yettawi ubrid-ik a baba? S aniwer yessufuɣ?" Asteqsi-agi yusa-yas-d am tḥerbunt yentan daxel n wul-is. Yethewwel lxaṭer-is, yekcem ar texxamt-ines, yedɛa ɣer Sidi Ṛebbi. U di nneɛma-ines, Sidi Ṛebbi yerra-d i tẓallit-ines. D acu n tririt ara terrem i usteqsi n Nathalie? D acu n ubrid i tewwim? D abrid i wwin waṭas neɣ ṭṭaqa n yimdanen i yetteklen, i sen-yettaken ṭṭmana, imi deg waṭas yid-sen i teddun deg ubrid-nni? Awal n Sidi Ṛebbi d Linǧil sɣur Matta deg ixef wis 7, taṣeddart 13, 14, ttmeslayen-aɣ-d ɣef sin iberdan. Sin iberdan kan i yellan, abrid yettawin ar nnger d ubrid yettawin ar tudert. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Yeḍyeq ubrid yettawin ɣer tudert, yewseɛ ubrid yettawin ɣer nnger, yerna aṭas i t-yettawin." I kečč, i kemm, d acu n ubrid i tewwiḍ? S anda yessufuɣ ubrid i tewwiḍ? Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.